La nuit vient avant le jour. Elle est toujours la première, dans l'histoire des choses comme dans celle des êtres. Il en va ainsi, m'a-t-on dit, dans la vie de ce peintre aussi. Sa première période, on la nomme la période noire. Il est venu de Hongrie. Il se trouve à Paris. Le pastel s'appelle Un parc dans la nuit. Je ne crois pas que ce titre soit de lui. Je ne suis pas certain non plus que la scène se passe ici. Après, longtemps après, des années auront passé, il y aura chez lui cette célèbre splendeur de soleil. Dans cette toile où une femme rousse coiffe sa chevelure rouge, et cette autre où deux filles s'habillent parmi le mobilier rouge d'une chambre aux murs jaunes, ou cette autre encore, où il se peint lui-même en train de peindre sa femme et sa nièce dans un jardin où un chien allongé fait une tache de blanc sur le vert vif et épais du gazon. Les historiens de l'art, quand ils s'intéressent à lui, le présentent comme un coloriste ardent. Ardent est le mot. Tout flambe sous ses yeux. Un incendie très calme, sans le détruire en rien, fait rayonner le spectacle du monde. Lui, il dit cela d'une façon plus jolie, et que ce qui l'entoure, il le voit désormais en soleil. Il est vrai qu'on n'a jamais vu un jaune aussi jaune que le sien. C'est lui déjà, un peu pâle pourtant, qui sur le pastel luit dans le noir de la nuit. On aperçoit la flamme d'un réverbère, une rangée d'autres réverbères dans le lointain, de telle manière que les lumières riment un peu entre elles et font dans le fond une sorte de ligne qui scintille. L'obscurité absorbe les formes. On dirait que ces flammes flottent dans le vide. Des étoiles, étrangement basses sur l'horizon, brillent vaguement avec au-dessus, à peine plus gros qu'elles, un simple et impossible soleil de nuit, dont la sphère s'appuie contre le vert incroyable de quelques arbres. Seule leur silhouette verticale ressort un peu de l'ombre devant laquelle elles se dressent. Car d'abord, intense et absolu, il y a le noir. C'est lui qui compte, qui contient toutes les histoires. En suspension encore dans l'encre avec laquelle elles s'écriront. C'est pourquoi on ne peut rien en dire. Toujours la nuit précède le jour, pleine de tous ses possibles, enfermant en elle, avant et afin qu'elle se déplie, les formes du visible. Du noir de la nuit sortent tous les romans. Ils y retournent aussi, mais il y a ce moment d'ombre. Comme en musique, en peinture, cela s'appelle un nocturne. Cela existe aussi en poésie. Et à l'époque où il peint, parmi ses amis poètes, il y en a beaucoup qui, comme je le fais aujourd'hui, bavardent en prose ou en vers sur le sujet. Mais peu de mots tiennent face à ce silence, souverain, auquel lui, il parvient. Nocturne, un peu plus tard, est aussi le titre d'un poème d'Apollinaire. Je cite, pour finir, ces derniers vers. Et l'amour est humain et ne vit qu'en nos vies. L'amour, cet éternel qui meurt inassouvi.